Hello, keimah cu Suipi nu ka si. Suipi nu tihin tam deuh nih an ka theih caah khan Suipi nu ka van i ti ko. Keimah cu autism hna i hringtu an nu pakhat ka si ve. Autism hna i hringtu an nu pakhat ka sinak in autism hna nu le pa sinah thapek ka duhmi te um le mah ca cun video hi mah video hi ka rak tuahmi si. Mah thapeknak ka chim tikah hin keimah zong thapek a hau pengmi ka rak si le thapek zong a herh pengmi ka si caah hi thapeknak te hi video te hi ka rak tuahmi si. Keimah cu siangkai in thiamsangnak a neimi ka si lo caah khan thiamsangnak lei in na fate hi cutin khatin um a dam te ko lai hei ti bantuk cun cun le in khi cutin pei a si ko cu ti bantuk in thapek ding cu ka thiam lo. Keimah zong kha ka fale hi khi bantuk i tha an rak ka pek tikah khin chikkhat ca te lawng ah hin a rak daih tawn. Chikkhat te ka lung rak i hnemhnak lawng kha a rak si tawn. A ruang cu minung sinak in an upa lai le lungfim lo i an um tikah ka thih hnu ah zeitin hlan um lai ti tiang te hna hi ka tuak. Ka tuak mi phun hi a tam tuk tik khin bantuk te hna thapeknak kha ka rak duh tuk ko na tein kha thapeknak kha caan tampi cu chikkhat ca te an rak si peng. Autism a neimi nulepa hna siloah kut ke tlamtling lo maw, fale tlamtling lo tein a neimi nulepa hna kan tuar ning zong hi aa dang cio. Cuncun kan tongmi kan i herhmi tete zong aa dang cio. Kan fale sining zong kha aa dang cio. Kan fale zong autism an si ti tikah khin an i herhnak zawn tete le an thiam khunnak zawn te le an i herh khunnak zawn tete khi ai dang cio le pakhat cio caah cutin khatin ti i tha i pek dingmi khi khi zong khi ka thiam fawn lo. Maca cun keimah nih thazaang kaa lak ning te in khin nanmah cio zong thazaang pakhat pahnih caah thazaang a si ve ko lai ti tein khin keimah thazaang kaa lak ning tein thazaang lak ding khi hrawmh kan duh hna. Nulepa hna, kan fale hi damlonak an van neih tik khi ti bantuk in thluak lei in tlamtling lonak a van um tikah khin keimah ruangah, keimah santlaih lo ruangah tikhin na i ruat tawn ve maw? Keimah zong caan tampi cu ka fanu te hi, ka fapa te hi tihin tuah hna rak an ngakchiat lio rak tuah hna ning law, tihin rak um deuh ning law, tihin rak ti deuh hna ning law, ka fanu te hi tihin a um hnga lo ti hi caan tampi ka tuak ve. Cuin a ummi cu kannih cu Laimi cu a bi mi te chungah a ummi kan si tik khan, Laimi cu mi tlawmte kan si tik khan kan van i thei dih hna tik khin Pathian nih chiatserhnak ti bantuk cun, cun le in anih cu thluachuah a hmu lo, tefa lei ah thluachuah a hmu lo, chiatserhnak si ko, a tuahsernak a zun ti bantuk khin nan tong cio tawn maw? Mah bantuk kha kei cu mi sin i ti khi ka hau lo, mi sin i an ka timi hngak in khin keimah tein ka rak i ti deuh. Keimah tein zeitin hla hihi keimah santlaih lo ruangah si, zei bantuk chiatsernak dah ka ing, zei bantuk mu Pathian duh lomi dah ka tuah ti khi ka nun hi tam tuk hi ka rak i chat, ka rak i check hlat. Ka ning zong hi a rak zak. A nau zong hi ka rak i nautat tuk. Cuin ka rak i lungsi kho bak lo. Caan sau tuk hi kaa lungsi kho lo. Pathian nih zeidak dantatnak le chiatserhnak ka ing ko tiin ka rak i ruah. Mah tik khan ka nun kha kai dap, keimah le keimah kha ka nun kha kai check. Pathian sinah ka nun kai check. Bawipa, ziah kei cu ka ngakchiat tein hawi he zong tampi aa kommi ka si lo. Ka ngakchiat tein kan khua te ah ka ṭhang le kan khua cun ngakchia lungfim lo ma ti cun ka hei um ko. Malaysia, US ah kan ra le hawi tampi komh thiammi zong ka si lo le mi lungfahter ding ciammam ti zong ah khin ka neih ṭung lo. Lungfahter ti dingmi khi kaa theih lo i mi lung ka fahter tuk dah ti lo cu. Cuticun khi keimah nih mi ti hmasa hrimhrim khi ka ṭih tukmi si. Keimah nih mi ti hmasa ka hmang bal ṭung lo. Ziah zei bantuk sualnak ko khi hla ka tuah, zei bantuk santlaih lonak dah ka neih? An ngakchiat lio ah tuah a herh dingmi ka tuah lomi a um maw? An ngakchiat lio cuti deuh um kha deuh um ka rak tuah hna lo maw ti khin keimah le keimah kha ka nun khi kai check peng. Le ka nu ka an ngakchiat lio cu deuh um kha deuh un rak tuah hna ning law ka fale hi an ṭha ko hnga ti khin keimah le keimah kha sual kai phaw peng. Le Pathian sin zongah khin ka ṭhatnak kha Pathian sinah khan ka ka ah hi bantuk dainai ding hin zei chiatnak dah ka tuah ti khin ka hal tawn. Asinain caan tampi hnu ah Pathian nih ka lung chungah rian a ṭuanmi cu zeidah a si tiah cun. Ziah na ṭhatnak lawng te khi khi nai hmu. Mah ṭhatnak lawng te kai hmuhmi hmanh kha sual a rak si cang. Cun cun in khi hawi hngak in ka ṭha deuh, hawi hngak in ka fale ka zoh kho dawh ko ṭung hna. Cun cun le chiatserh dingah kaa tlak lo ti i ka rak i ruah hmanh kha sual a rak si cang ti kha si. Le a ngaingai te ti ahcun chiatserh ciami minung kha ka rak si ko. Mah chiatserh ciami minung ka rak simi kha nung awk hmanh a rak i tlak dingmi minung kha ka rak si lo. Hi ka fale ma ti an um kan fale ka fale hi ti an ummi te hna hi cu a rak niam tuk rih. Ka chiatserhnak hi Pathian nih hin rak lehrul sehlaw hi te hna hi cu a rak niam tuk rih. Kei cu nung awk hmanh aa tlakmi, fa pek awk hmanh aa tlakmi ka rak si lo ti kha si. Cun khan zeidah na fale hi na neih khawhnak ding ah hin nang nih hin na tuahmi um? Zei ruang ah bantuk fale hi na neihnak hna ding ah hin nang nih hin teh zei bantuk thluachuah kha na tuah hlei le timi khi ka lung chungah a van ra ṭhan. Hi bantuk fale duhnung tete kut ke tlamtling tein thluak lei an tlamtling lo hmanh ah kut ke tlamtling tein na neihmi hna hi nangmah nih teh zei khi na tuahmi um le ti kha a ra ṭhan. Khi nangmah nih naa hlawh ruangah hin ma thluachuah hi kan pek le naa hlawh lo ruangah hin ma chiat hi kan serh le ti khi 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 ka lung chungah khan Pathian nih a van ratter ṭhan. Mah hnu khan aw Bawipa kaa hlawh lo thluachuah ka hmu. Ka khi ka kaa tinh lomi le ka ka ruah ning a si lo ning in thluachuah ka mu timi kha ka van cohlang ṭhan. Khati ka van cohlang hnu in khan keimah le keimah kaa ngaithiam. Ka fale cu ruang kha ruang ka tuah khawh tuk hna ka tuah khawh hna lo ruangah ka tuah khawh hi zawn te hin rak i remh ning law ti i khi zei ka ti lai ngaih khi i chirnak lungthin i chirnak lungthin te hna ka neihmi te hna asiloah midang nih an kan timi maw kei cu midang ti ka hau lo keimah te bak in ka rak i timi chiatserhnak zei bantuk chiatserhnak dah ka ing zei bantuk sualnak dah ka tuah ti i ka rak i chekhlat le keimah kaa ngaithiam kho lomi kha ka rak kai ngaithiam kaa ngaithiam ṭhan. Nu le pa tampi zong nan si lai ti ka zumh ko. Caan tampi cu ka fate rian ka rak ṭuan tak ruangah maw asiloah ka fate ti deuh ka rak tuah lo ruangah maw ti hi nan ruat hrimhrim lai. Cun cun in ti hi ka zumh. Cun cun in zei bantuk sualnak dah ka tuah ti hi nan rak i chekhlat cio ko lai keimah bantuk in hin. Tefa hna duh ning i an um lo tikah cun kan kan nih minung sinak i kan i ruah ning ahcun aw chiatserhnak ka tong hi teh ti khin kan rak i ruah cio ko ka rak i ruah ve le na i ruah cio ko lai ti kha ka ruah caah khan keimah nih zei bantuk in dah Pathian nih hin ka lung chungah rian a rak ṭuan le zei bantuk in dah mu keimah le keimah kaa ngaithiam khawh luatnak ka rak hmu timi te kha kha zawn te ah khan van share ka duh hna kan duh hna. Keimah ka van i ngaihthiam hnu in khan a rami cu thapeknak kha si cang. I Pathian nih hin Ka lung chung te rian a ṭuanmi cu na fale hi midang chung in chuak hna sehlaw zeitin khin dah na ruah? Na fale hi bantuk an ummi hi hi khual tlawngnak lam ah hin zumhmi na si caah a si ko timi te kha Pathian lei in thapeknak kha a ra le ka fale hi Pathian nih a zoh khawh na zoh khawh hna lai. Pathian nih amah chungah hin chuahter hna ning law hi bantuk zawtnak he hin hi bantuk vei he hin chuak hna seh law ka zoh khawh hna lai ti a ka zumh caah khan ka fale tete hi Pathian nih hawihlak in rian her a ka khinh caah si ko ti khan ka van cohlang ṭhan. Pathian nih ka lung chung te ah rian a ṭuan le ka van cohlang cang hnu khan cun ka fale zoh ah hin ka lung hi a tho kho tuk cang. Ka fale khi zeitluk i minung timi cu ka mitku kai cim lo caan tampi hmate mu natein zei bantuk a si hmanh ah khan mitku cim lo le vei i ka um caan zongah khan minung ka sinak in khan caan khi chikkhat te khi ka tha der ve ka lungthin hi a der tawn le ka ngaihchia ka ṭap tawn natein a donghnak ahcun Pathian nih zei bantuk rian hi la hawi hlei in a ka khin timi te nih khan tha ka pek ṭhan. Cun in khan a van ra ṭhanmi cu ka lung chungah a ra ṭhanmi cu nun thlah dah ka ngah lonak mu. Aw hi bantuk ka fale an si ruangah hin zeitluk in hla kei zong ka nun hi kai veng ve. Zeitluk in hla mu hawi sin zongah khi hawi sin ka biachim zongah si ah cun cun le tangdor nun hei tete hna Cun cun le in khi i uahnak, i seihchiahnak hei ti bantuk te hna te hna zong kha Pathian nih hi bantuk te hna zong kha a rak ka siang lo a rak ka thlak piak dihnak khi a si ti khin keimah le keimah te khin ka rak i ruah cun cun in mi zawn ruahnak lungthin hrimhrim kha kan fale an van dam lo tikah khan fa nei ve mi hna cun cun in nu le hna mah hrimhrim kha a hlan ah hin keimah hi zawnruahnak ka nei tuk tin ka rak i ruat. Ka pawngkam ummi fa neimi nih cun an rak theih ko lai ka nungak lio tein cun cun in khin ka ngakchiat lio tein hin mi fa tuk tiang zong hi ka rak phen piak dih hna hei ti bantuk khi nu tung le a dangdang hi zawnruahnak hi ka rak nei tuk na tein Atu i ka zawnruah ning hna le ngakchia ka dawt ding hna le kha lio ka dawt ning hna kha rak i dang le Pathian nih khin aw mi zawnruahnak te hna a ka cawnpiaknak tangdor nun te hna a phunphun a dangdang in a ka cawnpiaknak si ko ti khan ka van i ruah ṭhan. Good morning. Tho cang le khi ka chim thiam ti lo. A hnu ah khan a tawi tete in zeitindah fale hi kan cohlang an sining tein kan cohlang hna ding a si lai. Cun cun in khi kan thintawi caan tam ngai cu a ruang cu kut khi zei ka ti lai kan mitku kan i cim lo zong a tam a vei tikah khan an kutke nih a tam ve an lungfim lo tikah khan tuah ding le tuah lo ding khan thleidan khawh lo tikah khan tuah lo ding ko khan tuah khun le fa kha ka fa normal i fa nei mi hna ca hmanh ah khan a rak si khi caan te ah khin zeitin hla kei zong ka thin hi a tawi tuk ka thin hi a tawi taktak khi si natein khi caan te khin zeiti tein hla ka lungthin te khi kai hnem le zeitindah ka rak i hnem kai kai hnemh ning cang si ti bantuk te hna zong khi Pathian lei in ka rak hrawmh te hna lai cun cun lei in vawlei lei zong keimah i ka tong khawh tawk tete keimah nih ka fale cungin experience ka ngahmi tete mu ka fale cungin You okay? Ka fale cung in cun cun sia siamah te hi kan i tongnak le khi siamah te meeting ka kal ah zei bantuk bia ka hal tawn hna hei ti bantuk te hna tampi khi share ding a um na tein voi video tuah caan hi ka manh lo tuk le ka rak tuah kho lo le ka siaherhmi hi a tam tuk ko natein ka rak tuah kho bak lo le tuah ṭhan kaa zuam te lai le ka chim cia bang doctor ka si lo autism hna i an nu doctor thiamsang kaimi ka si lo autism hna i an nu ka si caah khin mi siaherhnak lungthin te ka neihmi hna lungthin tein khin bantuk video ka tuahmi hi si le hi video ka tuahmi ah khin phun dangdang nan ka ruah lo nak ding zong khi zaangfah kan nawl hna nan ka ruah zong ah khan zei ka ti lai Pathian nih ka lungthin a theih ko la mu ka innchungkhar sining ka pholangh duh kha si loin khan keimah bantuk minung hi an rak tampi ve ko ti kha kai fiang ca khan keimah bantuk in mu a rak um ve mi autism nu hi an rak tampi ve ko ti kha ka khi ka theih caah khan kha ca khan minung pakhat pahnih caah a ṭhahnem lai ti tein ka rak tuah mi si ka lawm tam tuk tampi ka lawm ka fale an tho cang le hi rawl kan van i pe ta lai bye bye.